G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh yoˬ le. Teˇ ceuˬ le le hk'a hpehꞈ la cawˬ, a hk'e le maˇ heˆ tehꞈ yoˬ le ngaˬ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ htaˇ ประธาน k'oˆ k'ai hk'a shuˍ shuˍ le chi teˇ shiˉ cawˬ, cuˇ caˍ awˬ saˍ laˍ leh กรรมการ teˇ g'uiˬ, mawˉ pai hk'aˆ lo ha lehˬ bon hkawˇ te lo k'ai tuˬ, kanˉ hk'a gu tehꞈ leh, hk'e te leh ngaˬ yaꞈ nyi G'uiˬsha Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˍ tcuh laˇ ve le. Chi ve chi a hk'e le maˇ heˆ k'oˆ ve ngaˬ k'awꞈ ca dawˇ nyi ve le. Aˬ mawˬ teˇ hkui aˬ htoꞈ ma pa taw a hk'e le maˇ heˆ ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ hto maˍ laˇ le. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha bon chiˇ mvuh yoˬ le. Ponˬ laˬ taˉ teˇ shiˉ caˇ leh maˇ, ngaˬ hui kaꞈ Liꞈ hpu henˇ kanˉ henˇ ve g'a te k'ai peuˬ-oˬ le. Leh ngaˬ dawˇ ve ngaˬ hk'a caˇ jawˬ g'a ve ngaˬ hui laiˉ g'aˇ, chi teˇ pawˆ Liꞈ hpu henˇ kanˉ henˇ ve awˬ bon hk'a cawˇ g'a le. Awˬ hkawˇ awˬ shaˉ g'a kaˇ ce, maˇ kaˇ jaw ve awˬ yanˍ kaꞈ g'a kaˇ ve leuˉ leh, maˍ paˍ kaꞈ Liꞈ hpu tcuhˉ-ehˍ te maˍ laˇ ceh teˇ meh heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui laiˉ g'aˇ nyi ma hk'aw geh ve le. Ngaˬ kaꞈ mui na ve yoˬ, nyi-a ve yoˬ. Maˍ paˍ yawˇ hk'a dehꞈ Liꞈ hpu htiˇ leh ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve teˇ maˬ nyi mawˬ ve leuˉ leh, yawˇ nyi ma hk'aw hk'aˬ hk'e te jawˬ ve, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ moˍ yaˇ shiˍ tcuh gaˇ ve, chi htaꞈ pa taw teˇ pawˆ teˇ yanˇ, ngaˬ ca dawˇ nyi teˇ yanˇ htaˇ, maˇ kaˇ gaˇ maˇ na gaˇ ve awˬ yanˍ kaꞈ g'a kaˇ ve le. Hk'e ngaˬ hui chi teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, coˇ ve awˬ shaˍ tuˬ ve hk'aw naˉ, aˉ lehꞈ g'uiˬ tuˬ ve ngeuˍ puˍ piˇ k'o hpeh ve aꞈ naˍ ve aꞈ, oˇ hk'e k'ai kaꞈ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ yonˍ chi teˇ ceuˬ le le chi, a hk'e le meh, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi, yawˇ g'a k'oˆ g'a yaw tawˆ e chi, a hk'e le maˇ k'awꞈ k'awꞈ la k'oˆ ma. Awˬ bon awˬ shinˉ maˇ tawˆ la ceh ceh k'o, chi htaꞈ pa taw ngaˬ yonˍ le chi teˇ pawˆ ngaˬ hui Liꞈ hpu henˇ kanˉ henˇ ngaˬ hui awˬ moˍ yaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ g'a kaˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ la ve yoˬ. Dawˇ law-a ve, caˉ leh Liꞈ hpu hk'aw k'awꞈ ca nyi teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ teˇ g'uiˬ le, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ maˇ k'oˆ, Liꞈ hpu shiˍ paˍ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, htiˇ leh te maˍ k'oˆ ma, hehnˇ leh te maˍ ve, ngaˬ hui Liꞈ hpu ca g'aw te teˇ yanˇ htaˇ le, tawˇ hkawˇ oˇ ve chaw G'uiˬsha chaw nyi ma zuhˆ jaˇ ve tawˇ hkawˇ kaꞈ jawˬ g'a mehˍ. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh chi hk'e te le k'o, G'uiˬsha chaw yawˇ ve yaˇ, yawˇ ve chaw, yawˇ ve cuˇ caˍ, yawˇ ve Hkriꞈ yaˇ, yawˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ awˬ hawˉ lo uiˍ la mvuh la tcuh gaˇ ve, k'oˆ gaˇ k'o, G'uiˬsha ve laꞈ sheh htaꞈ pa taw leh chaw ceuˬ chi teˇ chaw ceuˬ, cuˇ caˍ chi teˇ cuˇ caˍ, G'uiˬsha ga piˇ-a ve, G'uiˬsha bon naꞈ piˇ-a ve, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw, G'uiˬsha maˇ shiˍ shiˍ ve chaw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ, yawˇ ve G'uiˬsha chi uiˍ jaˇ mvuh jaˇ G'uiˬsha law. Yawˇ ve G'uiˬsha chi awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha law. Oˇ hk'e teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a ve, G'uiˬsha chaw yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ hkawehˉ jaˇ k'oˆ ma. Htaiˇ hkawˇ k'oˆ หวงแหน le. Chi htaꞈ pa taw teˇ yanˇ le le yawˇ hk'a te-a ce, yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tawˆ la ve, haˆ gehˇ ve liꞈ ka naˉ ve teˇ, ngaˬ k'oˆ k'ai peuˬ le. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ maˍ ve teˇ nyi htaˇ, hiˉ yaˇ pa 28 nyi, haˆ gehˇ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve teˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw geh gaˬ la htaˇ, hiˉ ha pa 29 nyi. Hk'e te yaꞈ nyi ve Liꞈ hpu awˬ taw cawˬ, 24 nyi ha pa kawˇ maˍ htaˇ k'o, 12 ha pa ca cawˇ-e law. Ngaˬ kaꞈ a hk'e le maˇ dawˇ le. Awˬ ceuˬ chi yaꞈ nyi 12 ha pa, haˆ gehˇ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve nyiˇ, caˉ leh ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ g'a maˍ la ve, chi cawˬ G'uiˬsha kaꞈ awˬ hk'aˇ gu-a ve, ngaˬ hui maˇ dawˇ maˇ gaˬ ve awˬ hk'aw lo, haˆ gehˇ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve teˇ ngaˬ hui nyi mawˬ le. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ ce a yehˉ uiˍ jaˇ htaꞈ pa taw leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw bon yehˬ te ve a yehˉ maˇ te ve, bon yehˬ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ oˇ ve awˬ co-e cawˬ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la kuiˬ awˬ te k'oˆ ma. Yawˇ hui hpehꞈ chehˇ ve chi yawˇ Neˍbuˍhkaˍneˍsaˍ ca bawˆ yuˬ leh bon yehˬ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ ve bon yehˬ htaꞈ te luˬ te sheˆ ve, suhˍ chi hkawꞈ Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ awˬ ceˬ ce ve, k'awꞈ k'awꞈ la leh bon yehˬ ca gu te k'oˆ piˇ-a ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ-a le. Ngaˬ hui g'a heˆ k'ai-a, yawˇ hui a yehˉ maˇ te, yawˇ hui yehˬ tiˉ te ve, yawˇ hui kanˉ tiˉ te ve, leh bon yehˬ k'oˆ cawˬ, yaꞈ nyi cawˬ ngaˬ hui yehˬ chi chi g'aꞈ ceh tiˉ dawˇ nyi maˇ hpehꞈ. Liꞈ hpu awˬ suhˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to htaˇ kaꞈ hpeuꞈ maw maˍ laˇ peuˬ. Bon yehˬ cawˬ yawˇ awˬ to yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ paw hkuˇ lonˉ kaꞈ hpehꞈ ve, daꞈ ve tuˉ taˇ kaꞈ hpehꞈ ve, venˇbaˆ yaˇ leh G'uiˬsha k'awꞈ mawˬ daꞈ kuiˬ awˬ te kaꞈ hpehꞈ ve, leuˉ leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ bon yehˬ yoˬ. Hkriꞈ yaˇ G'uiˬsha hk'a yonˍ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ bon yehˬ yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ yawˇ hui na g'a leh, ka naˉ uiˍ ve 1 awˬ leh meuˇ htaˇ, yawˇ hui nyi ma dawˇ hpfuhˆ leh bon yehˬ gu te ve. Yaꞈ hk'aˇ, Liꞈ hpu chi teˇ tawn k'awꞈ gaˬ la chaw yawˇ hui bon yehˬ te k'a chaw shehˆ ha pa gaˬ-oˬ. G'a caˇ kuiˬ g'a caˇ cawˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ g'a cawˇ ve, yaꞈ hk'aˇ maˇ g'a sheˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'a geh henˇ shiˍ-a le. Nyi ma daꞈ kehˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve bon yehˬ htaꞈ te ve chaw, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ ve chaw le. Nyi ma daꞈ kehˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ g'a teh leh, nyi ka naˉ uiˍ ve, Haꞈ geh ka naˉ uiˍ ve 2, 10 leh 19 vaˇ ve awˬ hk'aw lo le, awˬ yanˇ kaꞈ maˇ law leh, yaꞈ htaˇ g'aw k'ai ve 12, ka naˉ 12 hk'aw k'oˆ le. G'uiˬsha chaw haꞈ geh k'oˆ piˇ ve, paw hkuˇ aꞈ ca na nyi. Chaw teˇ g'aˇ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ taˇ tuˬ ve shaˍ htaꞈ yawˇ ve veuꞈ kaˇ hk'aw hawˆ htiˇ leh k'oꞈ-e ve yoˬ. Yawˇ ve veuꞈ kaˇ oˇ ve lehˬ, hkaoˍmonˇ te taˍ ve caˇ tuˬ, a pehˉ meuˇ g'uiˬ saˍ loˍ chu, maˇ heˆ k'o caˇ tuˬ teˇ ceuˬ ceuˬ htaꞈ dawꞈ ve k'o, caˇ tuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htawˇ daꞈ kehˬ la tuˬ ve laˇ tehꞈ ca na nyi tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve. Hk'aˬ hk'e k'oˆ le, yawˇ ca nyi na nyi teˇ yanˇ htaˇ paw hkuˇ hk'awꞈ piˇ ve chaw te maˇ g'a tehꞈ, te maˇ g'a taˍ tehꞈ paw hkuˇ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha paw hkuˇ aꞈ na nyi ve, aˬ htoꞈ ma te paw hkuˇ g'a na nyi le? Paw hkuˇ ve kanˉ cawˬ G'uiˬsha ve awˬliˇtawˇhkawˇ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ g'a maˍ piˇ tcuhˉ kuiˬ g'a na g'a k'oˆ ma. Chi ve htaꞈ caˉ daꞈ cawˬ, daꞈ kehˬ ve chi shaˍ chi hawˆ hteˇ ve le. Caˇ tuˬ chi teˇ g'uiˬ ca htawˇ ca dawꞈ teˇ yanˇ htaˇ, caˇ tuˬ chi teˇ g'uiˬ daꞈ kehˬ la ve te hpehꞈ-aw laˇ k'oˆ piˇ ve, paw hkuˇ k'o hpehꞈ k'ai maˇ g'a. Shaˍ cawˬ, hpa chi teˇ maˬ chi teˇ daꞈ kehˬ g'a ve, yaꞈ hk'aˇ saˍ loˍ chu a pehˉ meuˇ g'uiˬ hkaoˍmonˇ caˇ tuˬ ca htawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ ceuˬ oˇ ve cawˬ daꞈ kehˬ la tuˬ hpehꞈ k'ai maˇ g'a. Caˉ leh k'awꞈ na nyi piˇ ve, chaw teˇ g'aˇ maˇ daꞈ kehˬ ve htaꞈ pa taw maˇ daꞈ kehˬ ve awˬ ceuˬ ca caˉ daꞈ k'o, chaw oˇ ve teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ daꞈ kehˬ ve awˬ ceuˬ ca caˉ daꞈ ve k'o, oˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'ai tuˬ le k'oˆ k'oˆ piˇ k'o, oˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ maˇ daꞈ kehˬ ve, chi ve hk'aˬ kaˬ lo laˬ leh oˉ k'oˍ pui liꞈ ve awˬ liˇ daꞈ kehˬ maˇ daꞈ kehˬ ve awˬ liˇ, G'uiˬsha paw hkuˇ aꞈ ca na nyi tcuh k'oˆ piˇ ve, ngaˬ hui na g'a tuˬ le, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh tehꞈ tehꞈ yoˬ ngaˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw k'o, yaꞈ nyi ve ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve awˬ co-e Covid a naˍ chi htaꞈ caˉ daꞈ leh, Liꞈ hpu chi teˇ tawn ngaˬ hui na g'a tuˬ ve na g'a sha jaˇ awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw chi teˇ g'aˇ yawˇ chehˇ sha cawˬ sha naˉ, daꞈ kehˬ ve chaw, awˬ g'aˇ hehnˇ ve chaw, yaꞈ hk'aˇ, chaw chi teˇ moˍ chi chaw naˬ Covid a naˍ, daꞈ kehˬ ve chaw chi chaw chi teˇ moˍ geh k'ai leh, tawˇ ca yaw daꞈ maˇ k'oˆ, naˬ oˉ ca te daꞈ maˇ k'oˆ, ca tcuhˍ k'oˆ piˇ naˉ, haˉ chaweh k'oˆ piˇ k'o, chaw chi teˇ g'uiˬ Covid a naˍ maˇ mehˉ k'ai, maˇ na g'a k'oˆ ma, maˇ na la. Chi hpaˇ hk'aˬ ve taw hehnˇ kaꞈ, yawˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ chi oˇ teˇ g'uiˬ pehˬ piˇ maˇ g'a k'oˆ ve, ga piˇ maˇ g'a. Chi daꞈ kehˬ ve awˬ liˇ chi chi hk'e te cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ hpawˇ k'awꞈ hpfuhˆ nyi k'o le, maˇ daꞈ kehˬ ve chaw, Covid a naˍ cawˬ ve chaw naˉ, ngaˬ hui awˬ moˍ hk'aw chehˇ leh le, nawˬ hui awˬ moˍ hk'aw hk'e te g'uiˇ tuˇ leh nawˬ hui geh tawˇ yaw leh tcuhˍ kaꞈ tcuhˍ peuˬ laˇ k'o hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. Ngaˬ hui kaꞈ Covid a naˍ g'a ve le. A naˍ cawˇ kaꞈ ngaˬ hui g'aꞈ pehˉ g'a ve k'oˆ gaˇ k'o, maˇ daꞈ kehˬ ve awˬ ceuˬ chi awˬ yaˍ chi pehˉ daꞈ nehˉ daꞈ k'ai g'a ve k'oˆ ma. Chi ve awˬ liˇ G'uiˬsha teh ve, daꞈ kehˬ ve awˬ ceuˬ chi nehˉ daꞈ pehˉ daꞈ k'ai maˇ g'a. Maˇ daꞈ kehˬ ve awˬ ceuˬ chi nehˉ daꞈ pehˉ daꞈ k'ai g'a ve, Liꞈ hpu chi nyiˇ taw ngaˬ hui na g'a tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ. G'uiˬsha k'oˆ piˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw nawˬ hui kaꞈ oˇ hk'e yoˬ. Ngaˬ mehˇ caˇ awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ kehˬ. Awˬ liˇ chi G'uiˬsha teh ve mehˍ. G'uiˬsha k'oˆ ve hk'aˬ hk'e ve G'uiˬsha le. Teˇ hkui teˇ yanˇ ve G'uiˬsha laˇ. Co co taiˍ taiˍ ve G'uiˬsha k'oˆ ve, Hk'e awˬ liˇ chi yawˇ teh-a chi yawˇ ve awˬ liˇ chi hk'aˬ hk'e le? Teˇ hkui teˇ yanˇ ceh laˇ? Maˇ heˆ taˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ, awˬ liˇ chi teˇ g'uiˬ g'a na g'a tuˬ loˍ ve, a yehˉ uiˍ ve, chi aꞈ maˇ na g'a htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chaꞈ chiˆ ve chaw, chaꞈ chiˆ hk'a peu-eˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve yoˬ tehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ-oˆ k'oˆ le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ htaꞈ k'oˆ piˇ te leh, nawˬ hui kaꞈ chaꞈ chiˆ, ngaˬ hui kaꞈ chaꞈ chiˆ ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ na g'a pa taw leh awˬ liˇ chi teˇ g'uiˬ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui awˬ liˇ chi teˇ g'uiˬ aꞈ te yaꞈ chehˇ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ yawˇ hui daꞈ kehˬ ve mvuhˇmiˬ, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ k'oˆ chi, daꞈ kehˬ ve mvuhˇmiˬ k'oˆ ma G'uiˬsha ka tiꞈ shaˉ caˆ piˇ-a ve, daꞈ kehˬ ve bon yehˬ g'a k'awꞈ k'awꞈ la ve, daꞈ kehˬ ve tuˉ tanˇ teˇ g'uiˬ G'uiˬsha g'a k'awꞈ tuˉ tanˇ piˇ ve, awˬ ceuˬ chi teˇ g'uiˬ yawˇ hui g'a caˉ daꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ hpaˍ hpaˍ daꞈ kehˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ caˉ daꞈ pa taw leh, yawˇ hui htawˇ kaꞈ daꞈ kehˬ la tuˬ oˇ hk'e te dawˇ ve, oˇ hk'e te na g'a ve, yaꞈ htaˇ oˇ hk'e te leh G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, hpehꞈ k'ai maˇ g'a k'oˆ ve, k'oˆ kaˇ k'o, nawˬ daꞈ kehˬ ve kanˉ daꞈ kehˬ ve awˬ te hk'aw chehˇ-a kaꞈ, nyi ma taˍ hk'aˇ cawˬ G'uiˬsha maˇ yonˍ k'o, nawˬ hk'aˬ naˉ naꞈ te kaꞈ nawˬ awˬ to daꞈ kehˬ la tuˬ te k'ai maˇ g'a, hpehꞈ k'ai maˇ g'a. Yaꞈ nyi ngaˬ shiˍ hk'e le le, daꞈ kehˬ ve mvuhˇmiˬ chi awˬ cuˇ caˍ-oˬ, daꞈ kehˬ ve awˬ te hk'aw chehˇ ve ngaˬ hui, daꞈ kehˬ ve bon yehˬ chaw ngaˬ hui yoˬ, ngaˬ hui awˬ to yoˬ. Paw hkuˇ kaꞈ ngaˬ hui yoˬ, tuˉ taˇ kaꞈ ngaˬ hui yoˬ. G'uiˬsha shiˍ tuˬ kaꞈ ngaˬ hui yoˬ. Buiˇshaˆaˉnaˆ chaw lawˇ kiˍ yaˇ G'uiˬsha shiˍ tuˬ mawˬ daꞈ tuˬ kaꞈ ngaˬ hui yoˬ. Tuˉ taˇ ve kaꞈ ngaˬ hui awˬ to yoˬ, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ daꞈ kehˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ caˉ daꞈ chehˇ ve, cuˇ caˍ hk'aw loꞈ la teˇ yanˇ htaˇ, sheh k'ai paˍ maˇ k'oˆ, bon hkawˇ maˍ maˇ k'oˆ, liꞈ hkawˇ sheh k'ai maˇ k'oˆ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o ngaˬ hui oˇ hk'e g'a te k'o, ngaˬ hui awˬ to kaꞈ daꞈ kehˬ la tuˬ dawˇ ve. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui a yehˇ te jaˇ, kanˉ hk'a gu jaˇ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui dawˇ ve, shinˉ nyi laˬ k'o, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hpu taˇ g'a hk'aˆ keu piˇ ve g'a taˇ piˇ k'o, ngaˬ hui kaꞈ daꞈ kehˬ la tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha cawˬ awˬ baˬ hpawˇ maˇ nyi mehˍ le. Nyi ma hk'aw nyi ve. Hk'e nawˬ hui hk'aˬ teˇ g'aˇ daꞈ kehˬ maˇ daꞈ kehˬ chaw ngaˬ kaꞈ htu laˇ maˇ g'a, ngaˬ G'uiˬsha maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha heˍ piˇ maˇ g'a k'oˆ ma. Ngaˬ hui awˬ to leh G'uiˬsha ceh tiˉ shiˍ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ yawˇ hui chi hk'e te hpehꞈ teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ yawˇ hui geh maˇ gaˬ la. Maˇ gaˬ la maˇ heˆ. Hkui ve kaꞈ g'a hkanˍ caˇ k'oˆ ma. Awˬ shiˍ awˬ nu maˇ nawꞈ ve k'oˆ k'o, cawˬ G'uiˬsha hkui ve htaꞈ g'a hkanˍ caˇ k'oˆ chehˇ ve mehˍ. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh yawˇ hui te a ve, awˬ shiˍ awˬ nu maˇ nawꞈ ve le. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui maˇ daꞈ kehˬ pa taw leh, maˇ daꞈ kehˬ chaw yawˇ bon yehˬ a ma ca te la kaꞈ, yawˇ hk'a te hk'a htawˇ hk'a dawꞈ chaw awˬ ceuˬ oˇ ve kaꞈ maˇ daꞈ kehˬ k'ai peuˬ k'oˆ ma. Maˇ daꞈ kehˬ pa taw leh G'uiˬsha awˬ shiˍ awˬ nu maˇ nawꞈ piˇ la ve yoˬ. Nawˬ hk'a dehꞈ dawˇ nyi. Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ chaw daꞈ jaˇ ve miˬguiˬ awˬ ti miˬ hkuiˉ daꞈ jaˇ ve k'oˆ ma. Yawˇshuˆ cawˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ shiˍ leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ ca bawˆ yuˬ leh, yawˇ hui te ve teˇ yanˇ htaˇ a pehˉ meuˇ shiˍ le, chaw nyiˇ g'aˇ g'a taˆ ve k'oˆ ma. Nawˬ nyi a miˬ hkuiˉ hk'aˬ hk'e cawˬ daꞈ ve le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ pawˆ teˇ co e k'awꞈ gaˬ naˉ, chaw chi teˇ g'aˇ miˬ hkuiˉ oˇ ve teˇ maˬ hk'aw te keu a ve k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw leh awˬ shiˍ oˇ hk'e maˇ k'ai ve le, maˇ nawꞈ la g'a ve. K'oˆ gaˇ k'o nawˬ, G'uiˬsha nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ jaw k'o, nawˬ awˬ piˍ hk'e le k'awꞈ te k'o, G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ naꞈ laˇ tuˬ oˇ hk'e taˇ dawˇ mehˍ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ nawˬ maˇ daꞈ kehˬ k'o, k'oˆ gaˇ k'o, G'uiˬsha ve awˬ hk'aˇ hk'aˇ suh maˇ te k'o, G'uiˬsha ve a loˍ maˇ na g'a k'o, G'uiˬsha nawˬ awˬ bon maˇ naꞈ laˇ. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ hk'aˬ hk'e le, awˬ tehˬ awˬ na maˇ yaw ve chaw le, tawˇ hkawˇ maˇ yaw ve chaw heˍ paˍ naˉ, maˇ heˆ kaꞈ awˬ moˍ ve htaꞈ hpu teˇ g'uiˬ pa haˉ cawˬ ve aꞈ, maˇ htiˇ maˇ cawˇ ve aꞈ, chaw chi teˇ g'uiˬ awˬ vuiˬ te tcuh piˇ aꞈ, ha k'aˉ yawˇ hui, yawˇ maˇ heˆ k'o te paˍ maˇ cawˬ. Chi hk'e k'oˆ ve chaw k'o nawˬ hk'aˬ hk'e te dawˇ chehˇ ve le. A shu nawˬ hui htaꞈ chi hk'e te tcuh laˇ ve le. Ngaˬ nawˬ htaꞈ na laˇ ve maˇ heˆ mehˍ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ na laˇ chehˇ ve mehˍ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ yawˇ hui chi hk'e te htaꞈ pa taw leh Iˉsaˍyaˆ liꞈ 1:12, 13, nawˬ hui ngaˬ htaꞈ oˉ k'oˍ ca pui la ve, ca pui la htaˇ awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ laˇ tuˬ a shu nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve le. Ngaˬ ve bon yehˬ hk'aw lo chi hk'e ca te tuˬ a shu nawˬ hui htaꞈ tcuh laˇ taˍ ve, teˇ chiˉ tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ ve taˇ tuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ maˇ nyi gaˇ. Nawˬ hui tuˉ taˇ chehˇ ve shaˉ hawˉ htaꞈ kaꞈ ngaˬ nyi bawˬ jaˇ. Ngaˬ k'oˆ mehˆ mehˍ chi G'uiˬsha. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ yawˇ hui chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ ma. Yawˇ hui bon yehˬ te ve teˇ yanˇ htaˇ, gu te teˇ yanˇ htaˇ, teˇ hpaˍ hpaˍ nyi ma taˍ hk'aˇ maˇ daꞈ kehˬ ve, k'oˆ gaˇ-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ hk'aˇ hk'aˇ suh maˇ te ve aꞈ. Na g'a-oˬ, nawˬ hui na g'a tuˬ loˍ le. Awˬ lawn k'o, chaw chi teˇ g'uiˬ ca Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ hk'aw 76 chehˇ ve k'oˆ ma. Nawˬ dawˇ nyi-a, 76 chehˇ ve shu mvuhˇmiˬ chehˇ a ce, maˇ k'o yaˇ nu yaˇ nehˬ awˬ suhˉ nawˬ paw la yoˬ. Hpehꞈ k'ai g'a puiˉ-a, yawˇ hui G'uiˬsha Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ maˇ na g'a shiˍ naˍ. Maˇ heˆ kaꞈ, cawˇ ve Baˍbuˍlonˍ ve shu te chehˇ ve shu bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ teˇ g'uiˬ htaꞈ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui k'awꞈ k'awꞈ la kaꞈ yawˇ kaꞈ G'uiˬsha geh-a, oˇ hk'e le te piˇ naˍ, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw ve awˬ liˇ dawˇ hk'aˇ. Chi htaꞈ pa taw, yawˇ hui G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ g'a caˇ htaˇ kaꞈ maˇ g'a sheˍ. Liꞈ hpu chi teˇ tawn ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve le. Nawˬ G'uiˬsha ve bon yehˬ te ve nyi ma cawˬ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ bon naꞈ laˇ tuˬ taˇ dawˇ. Nawˬ nyi ma hk'aw maˇ daꞈ kehˬ k'o, daꞈ kehˬ ve chaw, chi hk'e leh daꞈ kehˬ k'oˆ gaˇ mehˍ le. Hpiˇ-oˬ k'oˆ gaˇ mehˍ, daꞈ kehˬ ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aˇ hk'aˇ suh maˇ g'aꞈ te k'oˆ ve, G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ g'a shiˍ leh, G'uiˬsha ve nyi ma g'a shiˍ leh, yawˇ ve dawˇ hk'aˇ yawˇ ve nyi ma hk'aˇ suh g'a g'aꞈ te k'oˆ ma. Chaw muꞈ chaw cuˇ lonˉ laꞈ sheh chiˇ leh dawˇ cawˇ ve hk'aˇ suh g'aꞈ te maˇ heˆ. G'uiˬsha maˇ hawˍ k'o, yehˇ maˇ hpehꞈ. Awˬ hkawˇ hk'aˬ naˉ naˍ daꞈ htawˇ kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ nawˬ ve awˬ hkawˇ cawˬ chaꞈ chiˇ jaˇ ngaˬ mehˆ g'uˇ suhˍ. G'uiˬsha k'oˆ chehˇ k'aˉ shiˍ mehˍ. Ngaˬ hui nyi ma taˍ hk'aˇ maˇ daꞈ kehˬ k'o, haˉ geh nyi awˬ, yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui teˇ g'aˇ kaꞈ nyi ma taˇ luˬ. Bon yehˬ htaꞈ k'awꞈ taˍ gu-oˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ nawˬ hui geh chehˇ taˍ ve yoˬ. Htaiˇ ve leh kaˇ laˇ ve ca g'aw nyi teˇ yanˇ htaˇ le, teˇ pawˆ teˇ G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ piˇ ve, Yeˍruˆbaˍbeˍlaˆ-oˬ, nyi ma taˇ luˬ. G'a taˍ nuˬ. Paw hkuˇ Yawˇshuˆ, nyi ma taˇ luˬ. Awˬ g'a taˍ nuˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui-oˬ, awˬ g'a taˍ nuˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha kaꞈ, ciˉ caˬ saˍ laꞈ-oˬ, awˬ g'a taˍ nuˬ. Nyi ma haꞈ haˆ. Ciˉ caˬ ka ma ka-oˬ, awˬ g'a taˍ nuˬ. Nyi ma haꞈ haˆ. Caˇ laˇ iˉ maˇ awˬ moˍ yaˇ-oˬ, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le tcuhˍ bon ca lawˬ la ve, awˬ g'a taˍ nuˬ. Nyi ma haꞈ haˆ. Awˬ lawn k'o, Iˉmaˍnuˍlaˆ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ la peuˬ. Ngaˬ hui shiˍ-a ve le, chi teˇ ha pa, Christmas ha pa, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ ha pa, ngaˬ hui ka chehˇ ve le, liꞈ hk'aw cawˬ le. Christmas ve awˬ yanˇ, nawˬ nyi ma hk'aw daꞈ kehˬ piˇ k'oˆ ve le. Hpehꞈ-aw laˇ k'oˆ le. Yaꞈ nyi Christmas ve awˬ ha pa, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ la peuˬ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh, ngaˬ hui bon yehˬ k'awꞈ gu te-a veuˬ le. G'uiˬsha a loˍ hk'aˇ suh ngaˬ hui g'a peˬ g'a pa ve, oˍ taˉ teˇ shiˉ ngaˬ hui g'a shiˍ k'a leh peˬ pa ve bvuhꞈ lonˉ kaꞈ ce, bvuhꞈ lonˉ kaꞈ ce, awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o, peˬ pa ve teˇ hkehꞈ peuˬ teˇ hkehꞈ hk'e te hpehꞈ tawˆ la k'oˆ ma. Nawˬ taˇ peˬ taˇ pa k'oˆ peuˬ, tawˍ piˇ maˇ hpehꞈ. Awˬ yanˇ gaˬ law k'o, chi G'uiˬsha hpanˍ ve awˬ yaˍ awˬ ceuˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chaw yaˇ chaw oˇ hk'e maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ chaw awˬ to, nyi ma, co ha cawˬ ve, nawˬ awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o, peˬ pa ve taˇ dawˇ mehˍ le. Bvuhˬ lonˉ kaꞈ hk'e le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui chaw to nuˇ to shaˆ maˇ shuˍ, awˬ to nyi ma co ha cawˬ ve, chi beuꞈ nyi tcuh gaˇ hk'aw, a ngeu hk'aw le, laˇ tsuhˇ g'uiˬ ve a ngeu hk'aw, awˬ hk'oˆ ngaˬ hui mawˬ ve chi neˇ le. Yaꞈ hk'aˇ, iˉ kaˆ hk'aw chehˇ ve hk'aˬ hui naꞈ mehˆ shiˍ nyi maˇ mawˬ. Chi ngaˬ hui nyi mawˬ ve chi aˬ htoꞈ ma le. Chaw ve, chaw yaˇ ve awˬ liˇ, te liˇ te hkaˇ, ngaˬ hui te tawˆ la ce, nyi mawˬ ve, nyi shiˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ ceuˬ chi teˇ g'aˇ uˉ peunˍ chehˇ ve chi aˬ htoꞈ ma le. Nawˬ ve yonˍ hkaˇ, nawˬ ve dawˇ hkaˇ, nawˬ ve jawˬ ve nyi ma hk'aw, chi ve teˇ g'uiˬ k'oˆ ma a yehˉ uiˍ jaˇ ve. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui chi te liˇ te hkaˇ peˬ pa gaˇ ve, chi teˇ g'aˇ oˇ hk'e awˬ liˇ maˇ daꞈ. กรรมการ kuˬ leh ca maˍ piˇ. Maˇ heˆ kaꞈ awˬ liˇ k'awꞈ teh. Yaꞈ hk'aˇ te kaꞈ te jaˇ-oˬ k'oˆ ma. Teh kaꞈ teh jaˇ-oˬ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ peˬ pa maˇ g'a ve k'oˆ ma. Awˬ liˇ oˇ ve maˇ mehˉ k'ai. Aˬ htoꞈ ma laˬ k'o, awˬ lawn k'o, yawˇ ve yonˍ hk'aˇ cawˬ maˇ pa ve htaꞈ pa taw, awˬ liˇ oˇ cawˬ maˇ peˬ pa g'a ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui na g'a-oˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh ngaˬ hui shinˉ nyi a k'o, ngaˬ hui a yehˉ te jaˇ ve. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve yonˍ hk'aˇ cawˬ shinˉ nyi cawˬ daꞈ kehˬ ve awˬ nyi, G'uiˬsha chiˇ mvuh cawˇ ve awˬ nyi. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chiˇ mvuh cawˇ ve awˬ nyi yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chiˇ mvuh cawˬ, chiˇ mvuh ve yonˍ hk'aˇ kaꞈ g'a k'awꞈ heˆ shiˍ shiˍ ve k'oˆ ma ngaˬ hui. Ngaˬ hui yonˍ hk'aˇ cawˬ teˇ hk'aˇ ceh teˇ shiˍ pa taw leh, ngaˬ hui te liˇ tawˆ la cawˬ laiˉ liˇ te tawˆ la k'oˆ ma. Yonˍ hk'aˇ leh te liˇ te hk'aˇ cawˬ maˇ hawꞈ daꞈ naˇ, k'o G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ hk'aw lo k'o maˇ daꞈ kehˬ k'ai ve naˇ. Chi htaꞈ pa taw, miˬguiˬ chaw yaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ suh taˇ k'ai piˇ k'oˆ ve, Roˉmaꞈ liꞈ k'oˆ ve, Pawˇluꞈ k'oˆ ve, awˬ liˇ chi teˇ g'uiˬ chi mvuhˇ hpi chaw ngaˬ hui peˬ pa gaˇ k'o le, nyi ma yonˍ hk'aˇ awˬ lawˉ g'a peˬ g'a pa shiˍ ve, yonˍ hk'aˇ awˬ suhˉ awˬ suhˉ g'a heˆ shiˍ ve, nawˬ chehˇ chehˇ leh nawˬ zuhꞈ maˇ maˆ k'o nawˬ peˬ pa maˇ g'a. Nawˬ G'uiˬsha Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ nawˬ hk'aˬ te ca heˆ shiˍ g'a-oˬ. Nawˬ zuhꞈ teˇ yanˇ htaˇ chi Liꞈ hpu yuˬ leh uˉ geh te leh G'uiˬsha Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ nawˬ uˉ peunˍ shiˍ k'o loꞈ-e, nawˬ uˉ neꞈ leh hk'aw loꞈ-e k'oˆ ve hpehꞈ k'ai maˇ g'a. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui awˬ liˇ chi htaꞈ caˉ daꞈ leh, te liˇ te hk'aˇ chi htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui htiꞈ daꞈ heuˆ daꞈ chehˇ ve le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui yonˍ hk'aˇ cawˬ, bon yehˬ k'oˆ cawˬ, chi hk'e le yoˬ, yehˬ chi yoˬ, bon yehˬ. Hk'e bon yehˬ cawˬ daꞈ kehˬ jaˇ ve awˬ ti. Chi hk'e te yonˍ leh k'o ngaˬ hui te tawˆ la ve awˬ liˇ k'o hk'aˬ hk'e le. Bon yehˬ chi chi chaw teˇ g'aˇ kaꞈ ca htawˇ maˇ hpehꞈ mehˍ. Hk'a dehꞈ g'a haꞈ shaˉ ve, chaꞈ chiˆ kaꞈ maˇ hpehꞈ mehˍ. Cawˇ ve yoˬ, maˇ cawˇ ve daꞈ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Liꞈ hpu k'awꞈ hpeuꞈ maw maˍ laˇ cawˬ, bon yehˬ cawˬ, yehˬ ceh teˇ maˇ heˆ. Ngaˬ hui awˬ to htawˇ kaꞈ bon yehˬ yoˬ. Yaˇ ehˉ kaꞈ bon yehˬ yoˬ. Bon yehˬ yaˇ ehˉ, bon yehˬ chi chi ve kaꞈ oˇ kaꞈ bon yehˬ yoˬ. Oˇ hk'e te ngaˬ hui bon yehˬ nyi haꞈ shaˉ ve hk'e le, ngaˬ hui kaꞈ yaˇ ehˉ hk'a dehꞈ g'a nyi haꞈ shaˉ k'oˆ ma. Oˇ ve kaꞈ daꞈ kehˬ ve bon yehˬ k'oˆ ve. Hk'e yaˇ ehˉ kaꞈ ngaˬ hui tawˍ piˇ taˍ, ce ve taˇ la taˇ te oˇ hk'e kaꞈ, ngaˬ hui yonˍ hk'aˇ chi hk'e te awˬ suhˉ loꞈ la laˇ k'o, ngaˬ hui chi te liˇ chi kaꞈ pa ve k'oˆ ma. Chi yoˬ, Pawˇluꞈ k'oˆ ve chi, teꞈ chehˇ ve tuˉ taˇ tuˬ k'oˆ ve le. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui awˬ liˇ chi teˇ g'aˇ maˇ na g'a pa taw leh, awˬ liˇ chi teˇ g'aˇ aˬ htoꞈ ma laˬ ve, awˬ liˇ chi ngaˬ hui te maˇ cawˇ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ maˇ daꞈ kehˬ k'oˆ ve le. Ngaˬ hui maˇ na g'a pa taw, na g'a kaꞈ ngaˬ hui a yehˇ maˇ te pa taw leh, awˬ tehˬ tehˬ k'o, chaw yaˇ maˇ dawˇ cawˇ leh k'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ le. Chi ngaˬ hk'a k'oˆ hk'a maˍ laˬ cawˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ g'a tcuh gaˇ k'oˆ ma. Chi ve maˇ daꞈ kehˬ ve awˬ liˇ yuˬ leh ngaˬ hui a k'awꞈ ca tehˆ la k'o le. Yaˇ ehˉ cawˬ kaꞈ bon yehˬ, Yaꞈ hk'aˇ nawˬ yaˇ ehˉ a nyi haꞈ shaˉ paˍ cawˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ daꞈ kehˬ k'o, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ G'uiˬsha uˉ peunˍ awˬ hawˉ hk'aw maˇ chehˇ k'oˆ gaˇ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ a nyi haꞈ shaˉ chehˇ ve maˍ chehˇ ve chi a, maˇ daꞈ kehˬ ve awˬ liˇ k'oˆ leh k'o, yaˇ ehˉ teˇ g'uiˬ kaꞈ maˇ daꞈ kehˬ k'ai k'oˆ ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ. Chi ve chi a yehˇ uiˍ a k'oˆ chehˇ ve. Chi ve nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ pa k'oˆ chi a, nawˬ liꞈ taˇ hk'aˬ hk'e ma ca heˆ kaꞈ heˆ loˬ, nawˬ ve nyi ma pa maˇ g'a. Miˬguiˬ hk'oˆ chi a, nyi ma pa tuˬ ve awˬ hkui maˇ cawˬ mehˍ. Chaw yaˇ cuˇ yiˍ hk'aˬ ma cheuˬ kaꞈ nawˬ nyi โทรศัพท์ te tawˆ la ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ, awˬ ha htawnˍ kaꞈ nyi sha jaˇ daꞈ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ ve nyi ma pa ve awˬ hkui maˇ tawˆ la mawˬ k'oˆ ma. Maˇ te hawˇ, maˇ te hawˇ mehˍ mawˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve, chaw yaˇ ve nyi ma peˬ pa g'a cawˬ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ceh tiˉ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˇ heˆ shiˍ k'o, nawˬ hk'aˬ hk'e te leh nawˬ ve nyi ma cawˬ peˬ pa g'a. Nawˬ laˬ leh shiˉ nyi ceh laˬ leh, liꞈ hkawˇ keh ca k'a la ve, hkawˇ yehˬ ceh ca k'a la ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ cawˬ, ciˉ kaꞈ maˇ g'a heˆ shiˍ. K'o nawˬ ve nyi ma hk'aˬ hk'e te peˬ pa g'a-oˬ. Nawˬ nyi ma maˇ peˬ pa k'o, awˬ hk'oˆ ve taˇ ca k'oˆ loˬ. Awˬ liˇ teˇ g'uiˬ peˬ pa tuˬ taˇ ca dawˇ law. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui chaw yaˇ ve te liˇ te hk'aˇ teˇ g'uiˬ peˬ pa gaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ hk'aˇ te cawˬ maˇ cawˇ sheˍ maˇ hawˍ sheˍ ve. Peˬ pa ve chaw hk'aˬ hk'e taw g'a peˬ pa k'oˆ chaw tcuhˉ kuiˬ tehˬ tehˬ k'oˆ k'o le. Peˬ pa chaw nawˬ ve co ha chaw, nawˬ ve dawˇ hk'aˇ uˉ peunˍ g'a htaˇ hk'a gaˬ peˬ pa k'oˆ ve. K'oˆ g'a, ngaˬ hui co ha hpawˇ ve chaw mawˇ g'a hpehꞈ g'a k'oˆ ma. Ngaˬ hui co ha hpawˇ ve chaw hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ la k'o, ngaˬ hui teˇ yanˇ le le hk'a te chaw ngaˬ hui dawˇ hk'aˇ maˇ cuˇ ve. Yaꞈ nyi chaw ngaˬ hui maˇ awˬ k'o, dawˇ hk'aˇ teˇ hkehꞈ ceh tiˉ gaˬ la k'oˆ ma. Dawˇ hk'aˇ ceh cuˇ leh, te liˇ te hk'aˇ awˬ suhˉ awˬ suhˉ laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ te tawˆ la ve. Yaꞈ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ oˇ ve chaw G'uiˬsha maˇ hawˍ sheˍ ve ngaˬ hui maˇ shiˍ pa taw leh, ngaˬ hui dawˇ hk'aˇ hk'aˬ ve teˇ maˬ G'uiˬsha hawˍ maˇ hawˍ chaw, ngaˬ hui co ha hpawˇ uiˍ tawˆ taˆ la ve teˇ hkehꞈ g'a gaˬ k'oˆ ma peˬ pa ve. Chaw awˬ tehˬ awˬ na peˬ pa ve k'oˆ gaˇ le. Ngaˬ hui shiˍ le, ngaˬ hui ve awˬ liˇ teˇ g'uiˬ peˬ pa gaˇ-oˬ, ngaˬ hui nyi ma hk'aw awˬ lawˉ g'a taˍ ve, G'uiˬsha Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ceh tiˉ cawˬ mehˍ le. Ngaˬ hui ve nyi ma peˬ pa g'a ve. Yaꞈ nyi Eˇmaˍnuˍlaˆ ve awˬ ha pa k'oˆ gaˇ hpehꞈ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha miˬguiˬ hk'oˆ lo paw la peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ paw la ve ceh tiˉ maˇ dawˇ nyi tcuh gaˇ. Awˬ lawn k'o, yawˇ miˬguiˬ hk'oˆ paw la chaw, yawˇ daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha chaw ngaˬ hui chaw yaˇ hpeuꞈ maw maˍ laˇ k'oˆ ma. Oˇ hk'e ceh ceh tiˉ maˇ heˆ. Yawˇ laꞈ k'a hk'oˆ kaꞈ hk'aˬ suh ve, yawˇ laꞈ k'a hk'oˆ hk'aˬ suh chaw ngaˬ hui maˇ daꞈ kehˬ ve chaw chaw G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ daꞈ kehˬ tuˬ awˬ pon yawˇ te laˇ peuˬ. Oˇ hk'e ceh tiˉ maˇ heˆ. Yawˇ tuˍ hpfuh hk'aw kaꞈ k'awꞈ teꞈ tu la leh, yawˇ teꞈ tu la chaw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, daꞈ kehˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ g'a tuˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yawˇ ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ peuˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, Eˇmaˍnuˍlaˆ ve awˬ ha pa, Christmas ve awˬ ha pa co hk'aw, ngaˬ hui ve nyi ma daꞈ kehˬ ve awˬ hk'aw lo le Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ-a veuˬ. Haꞈ yuˬ ve maˇ k'oˆ chehˇ-oˬ, ngaˬ hui shiˍ jaˇ-oˬ. Christmas ve awˬ lawn ngaˬ hui shiˍ jaˇ-oˬ. Christmas ngaˬ hui te laˬ mvuh jaˇ-oˬ. Teˇ maˬ ceh tiˉ lawˬ gaˇ ngaˬ hui htaꞈ nyi ma hk'aw daꞈ kehˬ tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ kuiˬ daꞈ cawˇ daꞈ ve, Ngaˬ hui nyi ma daꞈ kehˬ ve awˬ hk'aw lo le, G'uiˬsha ve bon yehˬ htaꞈ a yehˉ te ve chaw k'o, G'uiˬsha bon g'a tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ yaꞈ nyi Haˉ-gehˉ liꞈ te leh ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve, nawˬ G'uiˬsha ve bon yehˬ te ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh htawˇ kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ nawˬ te ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ve nyi ma dawˇ hk'aˇ chi maˇ daꞈ kehˬ. Maˇ daꞈ kehˬ k'oˆ kaꞈ k'o, G'uiˬsha ve awˬ hk'aˇ hk'aˇ suh maˇ te ve htaꞈ pa taw, nawˬ bon heuˆ gaˇ leh te ve hk'a tawˍ leh ngaˬ hui mawˬ le. G'uiˬsha awˬ bon awˬ shinˉ maˇ naꞈ piˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ hkui ve htaꞈ g'a hkanˍ caˇ ve, yawˇ hui hk'a te-a ve laꞈ meuˇ hkui meuˇ k'oˆ gaˇ naˉ, awˬ shiˍ maˇ nawꞈ. Chi htaꞈ hk'a shuˍ shuˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htawˇ kaꞈ k'oˆ tuˬ maˇ loˍ. G'uiˬsha haꞈ k'oˆ ve, bon yehˬ haꞈ k'oˆ chi laiˉ g'aˇ k'oˆ tawˆ la jaˇ le. G'uiˬsha haꞈ ve, bon kanˉ shiˉ kanˉ te k'o awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve, yaꞈ hk'aˇ hpehꞈ k'ai g'a puiˉ, ngaˬ hui nyi ma hk'aw G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ maˇ daꞈ kehˬ sheˍ ve. Oˇ hk'e te law k'o, ngaˬ hui awˬ bon awˬ shinˉ g'a hkanˍ caˇ cawˇ kaꞈ maˇ g'a hkanˍ caˇ puiˉ. Chi htaꞈ pa taw, Liꞈ hpu chi htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui htaꞈ taˍ hkehˍ laˇ gaˇ ve le. Liꞈ hpu ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw maˍ laˇ hk'aˇ suh, G'uiˬsha ve bon yehˬ teh chi a yehˉ awˬ hkuiˉ puiˍ teh chi daꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ ve ceh tiˉ maˇ lawꞈ sheˍ. Nawˬ ve nyi ma hk'aw kaꞈ g'a daꞈ kehˬ ve. Oˇ hk'e te ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve bon yehˬ, ngaˬ hui ve yehˬ ka, ngaˬ hui ve cuˇ caˬ, G'uiˬsha awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Leuˉ leh, ngaˬ hui chehˇ ve chi teˇ cawˬ law, สามพระเนตร chi ve ตำบล chi teˇ g'uiˬ kaꞈ, อำเภอ chi teˇ g'uiˬ kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ g'a hkanˍ caˇ ve ngaˬ hui htaꞈ te caˉ te leh, awˬ g'aˇ taˇ nuˇ le. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le haꞈ haˉ ve awˬ hk'aw lo bon yehˬ k'awꞈ gu te-a veuˬ. Teˇ geh bon lawˬ-a sheˍ le. Ngaˬ htaꞈ haꞈ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh yoˬ. Nawˬ daꞈ kehˬ jaˇ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ pa taw leh, nawˬ ve Yaˇ hpu tiꞈ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ kaꞈ, miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ awˬ shaˍ ngaˬ hui hk'e le paw la tcuh ve yoˬ. Yawˇ miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ngaˬ hui hpeuꞈ maw maˍ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve leh, ngaˬ hui yawˇ htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ, yawˇ hk'e le a shaꞈ teꞈ hk'aˇ daꞈ kehˬ tuˬ yawˇ dawˇ law taˍ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ, yawˇ laꞈ ka hk'oˆ lo ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ ta yawˇ hkanˍ suh leh, ngaˬ hui maˇ daꞈ kehˬ ve chaw kaꞈ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo daꞈ kehˬ ve chaw hpehꞈ la g'a ve, nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh yoˬ. Leuˉ leh yawˇ suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ to la leh, ngaˬ hui yawˇ htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, daꞈ kehˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ, yawˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ peꞈ laˇ ve nawˬ bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh yoˬ. Caˉ leh, yawˇ daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ moˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo k'awꞈ chehˇ tcuh laˇ leh, teˇ nyi le le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ g'awˬ yuˬ sheh yuˬ laˇ leh, ngaˬ hui htaꞈ daꞈ kehˬ tuˬ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ g'a tuˬ, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ chehˇ ve htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Caˉ leh ngaˬ hui teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yehˬ ka taˍ leh, cuˉ caˬ taˍ leh, awˬ moˍ awˬ suhˍ taˍ leh, daꞈ kehˬ ve cuˉ caˬ hpehꞈ la g'a tuˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ, nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ g'aˇ shaˉ caˉ leh k'awꞈ htehˍ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui hk'a te ve teˇ ceuˬ le le, nawˬ teˇ g'aˇ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ, daꞈ kehˬ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh awˬ hawˉ lo cuˇ leh lawˬ ve yoˬ. Aˍmenˍ.